la outou maleifua mai fanuga lelei i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faatalofa atu le failotu i lenei afiafi, lenei taeao. Ia, o le tatou lotu faaiu foi lea o lenei vaiaso a o feagai ai lenei foi faifeau ma le taitaiga o tatou tapuaiga. Ae o le tapuaiga foi lenei e tatala aloaia ai le faamoemoe o le o le tatou ualesi faasalalau, le Fofoga o le Laumua. Ia, le Afioga i le Taitaifono ma le Komiti Faafoe, le Susuga i le Alii Pule ma le aufaigaluega, ia, aua se sailiga foi mai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, aua feau ma galuega o lo o faaauau e le, e le tatou ualesi faasalalau nei. Ona o le tapuaiga faaiu lenei o lenei vaiaso, ia, e momoli atu le faafetai tele a le failotu i le alafai mai, ia, ma auai mai le tatou atunuu, ia, ia tatou tapuaiga amata o faasalalauga a le tatou Ofisa Faasalalau nei, i lea aso ma lea aso o lenei vaiaso, e tusa ma lo outou soifua auai mai i tatou tapuaiga. Faafetai tele, faamanuia le Atua. Se o tatou tatalo, alafai mai lou nuu i lenei taeao, ma ua e fafagoina mai i matou i la matou malologa o le po. Sauni foi i feau ma galuega ma tiute ua e valaauina ai matou. Ae matou te muamua ona afe atu i lau afio faale-tapuaiga a lou atunuu e ala i lenei ualesi faasalalau. Auai mai lou agaga, matou te tapuai ai ma vivii i lau afio, fai lava ma viiga ia te oe, ona o lou suafa Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. O le a tatou vii le Atua i le pese ua saunia. Thank you. Tusi Faitau o lenei taeao ua maua mai le lau Tusi o le Salamo e 47. Ou te faitauina mai le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 9. Ina patipati ia outou lima, o outou nuu uma lava, ina alalaga atu ia i le Atua ma le leo fiafia. Auā e matautia le Alii le silisili ese, o le Tupu silisili ia i le lalolagi atoa. Faatoilaloina e ia o nuu ia te i tatou ma nuu ese i lalo o tatou vae. E filifilia e ia le tofi mo i tatou, o le mea e mitamita ai Iakopo na ia alofa i ai. O lo o afio ae le Atua ma le alaga fiafia, o lo o afio ae le Alii ma le leo o le pū. Ina pepese atu ia i le Atua, ina pepese ia. Ina pepese atu ia i lo tatou Tupu, ina pepese ia. Auā o le Atua o le Tupu ia o le lalolagi atoa, ina pepese atu ia ma le atamai. Ua fai ma tupu le Atua i nuu ese, o lo o tietie le Atua i lona nofo alii. Ua faatasia alii o nuu i le nuu o le Atua o Aperamo. Auā e ō le Atua talitā o le lalolagi, e matuā silisili ese lava o ia. Faamanuia mai le Agaga o le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana afioga, tumau atu ia te ia lona lava viiga nei seia oo i le faavavau. Ou te fia faaaogaina le fuaiupu e 6 e taitaiina ai le mafaufauga faaleagaga mo i tatou i lenei taeao. Ina pepese atu ia i le Atua, ina pepese atu ia, ina pepese atu ia i lo tatou Tupu, ina pepese ia. O le manatu autū o le Tusi Faitau lenei taeao, ua afio le Atua. Ua afio le Atua. A oo ina alaala se tagata mamalu i ona tulaga mamalu ma ona tulaga aloaia, ona faaaoga lea o le faaupuga lea, ua afio le Alii. Ua afio le Tupu. Ua afio le Tapaau. O le faaupuga e faamatala ai le afio ai, le alaala ai, le faamaupuepue ai o se tagata aloaia i ona tulaga mamalu ma ona tulaga maualuga ua talafeagai ma ona tofiga. O le agaga tonu lea o le faaupuga lea ua manatu le Tusi Faitau e momoli mai ai ia mafaufauga o lenei taeao, ua afio le Atua. O le Atua lea ua afio i ona tulaga mamalu. O le Atua lea ua afio i ona tulaga taualoa. O le Atua lea ua alaala i ona tulaga silisiliese ma le paia. Foliga mai o le faamoemoe lea o lo o faaupu ai le Salamo lenei e 47. O le Atua lea ua vivii ma faaneeneeina e tagata, ma o lea ua valaaulia tagata uma ma nuu uma lava. O le Atua lea ua afio i lona mamalu taualoa ma e tatau ona faamamaluina ma faasilisiliina. E i faaupuga taua o lo o faaupu mai e le Salamo e faamatala ai tulaga mamalu ma tulaga aloaia o le Atua. Muamua, o ia o le Atua matautia. O le Alii le silisili ese. O lona uiga o le Atua e tulaga ese lona matautia, ma e matua silisili ese lava lona tulaga, e le ma faatusatusalia i ai se isi lava Atua, se isi lava mamalu, po o se isi lava maualuga i le Atua lea ua valaau tagata ma nuu uma e vivii ma faaneenee i ai. Lua, o ia o le Tupu Silisili i le lalolagi atoa. E le na o se tupu o se atunuu, po o se tupu o se faigamalo, po o se tupu o se konitineta, e leai. O le Tupu Silisili i le lalolagi atoa. O lona uiga, o le Tupu e aoao lana pule faatupu i vaega uma o le lalolagi. E faafa ona taua e le Salamo le upu tupu, ma o lo o afio i lona nofoalii paia. E le na o se nofoalii e pei o nofoalii o isi tupu o le lalolagi, ae peitai, fai mai le fai Salamo, o le nofoalii e paia. Tolu, o le Atua e i ai lona mana ma lona malosi e faatoilalo ai nuu ma malo. Fai mai le molimau a le Salamo, e faatoilalo e ia o nuu ia te i tatou. Fa, o le Atua na te foaina mai le tofi ia i latou ua ia filifilia. Fai mai le molimau a le Salamo, e filifili e ia le tofi mo i tatou. O foliga eseese ma ata eseese ia o le Atua lea ua faamatala mai e le Salamo e 47 e pei ona faitauina i lenei taeao. Atonu o se ata talafeagai lea o le Atua lea ua aumai e le Salamo e 47 e faaiu i ai ata o le Atua sa tatou vaai i ai i lenei vaiaso. Aua o le aso Gafua sa tatou vaai ai i le Atua foafoa. Na ia gaosi le tagata mai le efuefu o le eleele ma manava i ona pogai isu le manava ola. O le aso Lua sa tatou vaai ai i le Atua e pei o se tinā suisui po o se tinā seepapa na te lalagaina le tagata e oo lava i manatu lilo o le tagata ola. O le aso Lulu sa tatou vaai ai i le Atua e faalogo ma lagona puapuaga ma tiga o tagata. O le Aso Tofi sa tatou vaai ai i le Atua e i ai lona malo na te valaauina i ai i tatou ma faamanaina i tatou e lona Agaga Paia ina ia avea i tatou ma molimau iā Iesu Keriso lona Alo. A o le taeao lenei, lea ua tatou vaai i le Atua o le Alii Silisili Ese o le Tupu ma o lo o afio i Lona Nofoalii paia. Leitioa a valaau le fai salamo i tagata uma ma nuu uma ma le lalolagi atoa fai mai nā pepese atu ia i le Atua. Inā pepese atu ia, inā pepese atu ia i lo tatou Tupu, inā pepese ia. E le na ona pepese, ae ua valaau foi ina ia patipati outou lima ma alalaga i le Atua ma le leo fiafia. E le na ona patipati ma pepese, a ia pepese ma le atamai. E le na ona patipati ma pepese ma le atamai, a ia alalaga fiafia ma le leo o le pū. O le Salamo e 47, o le Salamo o viiga ma faaneetaga a le Isaraelu ua faaolioliina lona loto ina ua faaali mai e le Atua lona alofa i le nuu. Mai upu o le viiga a tagata Isaraelu, e filifili e ia le tofi mo i tatou o le mea e mitamita ai Iakopo na ia alofa i ai. E le itiiti tala o le alofa o le Atua iā Isaraelu, ua mafua ai ona sii le viiga ma faaleo le faaneetaga a tagata Isaraelu i le Atua, e pei ona i ai le Salamo e 47. Ou te talitonu foi, e le na o Isaraelu na faaali i ai e le Atua lona alofa ma lona faamaoni. Ua aofia foi oe ma a'u i faaaliga o le alofa tunoa o le Atua. Mai le molimau a le Aposetolo o Ioane, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. O le tofi o lo o talanoa i ai tagata Isaraelu e pei ona taua i le Salamo e 47, o le tofi o eleele ma fanua, o le nuu na folafolaina e le Atua i o latou augatama. A o le alofa tunoa o le Atua mo oe ma au, e le na o ni eleele ma ni meaalofa o le lalolagi nei, a o le ola faavavau faatasi ma ia, ina ia nofo tupu ai pea le Atua i lona Malo e faavavau, ae avea ma nofoaga tumau o le tagata faatuatua. O le faamoemoe lena na fai ai e Iesu le taulaga o le togiola mo i tatou o tagata agasala, ina ia o tatou vaaia le mamalu ma le silisili ese o le Atua i Lona Malo e faavavau, pe a tatou salamo ma faatuatua faamaoni. Se o tatou tatalo. Matou faalogologo i lou fetalai mai mo i matou i lenei taeao, a o le faasologa foi o lenei vaiaso ma le soifua tapuai o lau fanau i lau afio, amatalia ai feau ma galuega o le aso, amatalia ai foi le faafofogaaga a le atunuu i lenei ualesi faasalalau ma ona tiute ma faiva fai o le aso. Matou faafetai ua alafai mai lou nuu ma ou tagata i lenei taeao, ina ua pule alofa lau afio e te fafaguina mai i matou ma e toe foai mai lo matou ola. Ma o lea foi ua matou vaaia lou matagofie i le siosiomaga o mea na e faia, ma ua matou manavaina foi le manava ola, ma ua matou sauni foi i tiute ma faiva o lenei aso. Matou faafetai i lau faasoa, mea uma lava ua e faamanuiaina ai matou, aua ua matou maua ma faaaoga, ua matou tagolima foi, ma ua fiafia ma faaolioliina i matou, ona o lau faasoa o mea uma lava, mea o le tino, mea o le mafaufau, a o lo matou ola faaleagaga. Matou faafetai i lau upu folafola ma au afioga e te molimoli mai pea i la matou faalogo. Avea ai pea au afioga e fai ma sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Matou faafetai ona o ala eseese ua molimoli ai lau feau ma lau galuega. E ona matou faaaogaina foi i ala televavave ma ala o ualesi faasalalau, molimoli ai lau feau, aua le faalogologo a lau fanau. Matou faafetai i le togiola o le agasala a le tagata i le afio mai o lou lava alo pele, le na faia ia le faaolataga i lona maliu ma lona toe soifua manumalo. Matou faatoese i o matou vaivaiga ma o matou le atoatoa ua e silafia, matou tatalo faamagalo mai matou. Matou naunau lava e fai mea sili ma fai ni mea lelei, a o i matou lava o le fotu o le agasese. Matou tatalo, se i e faamagalo mai ma e faapalepale mai o matou leaga ma o matou vaivai. Matou tatalo tuuina atu lou atunuu, lenei aso ma faamoemoega o le ulufafo ma le ulufale, o le galulue ai ma le saili o le poto ma le atamai e matou fanau, matou tatalo, ia e faamanuiaina. Matou tatalo mo le galuega a le ualesi faasalalau nei, o e ua avea ma taiulu, matou tatalo ia e faamanuia la latou feau ma le galuega. Matou tuuina atu le faamoemoe o le Komiti Faafoe ma le Ualesi Faasalalau o le Fofoga o le Laumua, pei ona atofaina le Letiofoni i lenei aso. Ia, matou valaau i lau afio, ina ia e faatupuina i loto ma agaga lo matou galulue faatasi ma felagolagomai. Ina ia alu pea lenei auaunaga ma lenei tautua e fai ma auala e molimoli ai lou finagalo i le faalogologo a ou tagata. Ia e a auala e maua ai le poto ma le atamai ma aoaoina ai i matou. Ia matou tatalo mo lenei aso ma le gasologa mai lava i lenei taeao seia oo i lona toe taimi o lenei aso. Ia matou amata i lou alofa ma lou agalelei ua e faasoa mai. Ia matou faaiu lava i se viiga o oe lo matou Tama. E o ia a matou tatalo, a o tatalo lilo ae le lilo i lau silafaga, faia pea lou lava finagalo ae le o matou loto. Auā ua matou tatalo ma valaau e ala i lou suafa Iesu le Alii ma le Faaola. Amene.